Mi damlou in hoilah jou sei dam na. Jou asei kit nalai ahile chun, Eloi, Eloi, ti di jeng atai. Natna chu di. A program jong chu kamu pon. WhatsApp dunga kamu le, ajona langa chu, phana, o, program sem hoi ahi kati le. Ipi la chu hoi nasa am he pa eiti. Ajona langa ankong chunga tao. Chi umlou a chu program hi theilou ahi. Ajona Amasapen in tuni nikho a lolhinna, kipana, lomthei a i um jal uvin kipa um in. Thuchih khat chun nu le pa chengin chate alolhin se ati. Tunia hi i pu Ngampao Lunkim le i nu Lhingnu Lunkim, amani chihna jal a, Pathen aginnau le ajabolna jal uva chate chunga lolhinna hung um ahi ti imu jal uvin kipa aum in, Pathen ithangvah uvin, tengle amani chunga pachatna lentah iga peuvin. Tengle avana chu ipi ham itile, nu le pa ni iti gelkhoh jongle chate achih kit lou le lolhinna um deh lou ahin. Tunia chate semdoh thei, cha chingtah inei jal uvin kipa um in. What a great achievement. Insung khat na dinga na. Doctor Kamkholen Lunkim, tengle Doctor Neinunmoi Lunkim. Insung khat na achievement hitobang kiti hi mu maimai hilou chu. Tengle tuna kaga seichet be jep got chu doctor line ahina dehset a achievement lah lah a jong chu. Doctor kiti le pastor ho hi full time ministry. Hia chu healing hi Pathen part of God's ministry. Chea chu ministry ahi jeh a chu ordain chang ho jong amin masanga hi reverend akikoi banga hi. Tengle houbung upa ho jong upa amin masanga kikoi chu. Chuchu ipi ham itile ahinna ape ding tina ahi ahi. Amin sanga thupi jo ta. Na ministry u chu atoh ding chu amin sanga thupi jo ta. Chea chu doctor ho jong hi healing mission ahi jeh a chu amin masanga hi a degree kikoi ji ahin, doctor hi ahi. Amin sang uva chu anatoh diu chu thupi jo agel u ta. Min mang hel a chu midang jenna a hinkho aman diu tina ahi ahin, kakipapi mong mong jengin tuni nikho a nalolhin nau chunga hin. Chule amani personality sot tah kahet ahipon, ahivanga chomcha khat observe kaga bolna ahi. Kei hin body language jong ijat ham kasim ahin. Min eimo bol thei pon tin. Amani umdan body language a kakipapi na pen tah chu, they are very humble. Mi kingainem tah, down to earth. Pathen in mi kingainem ho chu achoisang ahi ti hi kicheh tah a kamu jal in, chate ni kingainemna chunga kakipapi in. Tengle abana chu ahile smiling ahi lhon. Umdan chu ahoulim pen uva chu kanga ngai le, ichanu didi chu a chamber a, akot kha ikal lhah tengle kidam pai jeng inte ti a kagel. Ajeh chu ipi ham iti ahile tulai doctor tamtah mai lhai lou um ahi chu. Hitia Upper Assam a ho kei kom hi doctor tamtah ho mai lhai ji kihilou ahi chu. Doctor tamtah, nurse tamtah hon tulai a hi motivational, inspirational speaker ho agoi u hita chu nurse hon. Human dealing na dinga hi. Kei jong akham kham a chu inspirational speaker khat kahin na. Hichu charming personality nanei pau chu, you will not only heal their body sickness, but their mental sickness ti ka expect chu. Ajeh chu Pathen in Christian te chu lhagao damsah ding, lungthim damsah dinga, mental damsah dinga jong eikou ahi a chu, you have ample opportunity. Pastor ho chun pulpit bou hi chance kinei ji chu, kei bon hi motivational speaker kaga hi le ka platform hung len dom a na. Hia chu nangho platform a hi lungthim dammo tamtah jong najen dam thei ahi ti kahet jal in, na profession chu Pathen loupina dinga namanchah uva, lhagao damlou, lungthim damlou jen dam thei nahi uve, because you have the guts, you have the personality, smiling face nanei dan ho. Teng le doctor pa, ka kipapi na pen tah khat chu ahung houlim a le sentence ni a chai del jeng chu. Mi jen na dinga chu houlim thiam ngai khoh khoh lou pi chu. Mi jen ho kha kam atam behseh na hela lou pi te hai mil jiu chu. Hia chu doctor dihtah hi ahi. Teng le abana chu ichanu chun ahung houlim a nahon English en tol a kithep seh na ti diu hi a. Kei jong hin ka lungkot tah thu sei ding ka le English hung gingdoh jeng ahi chu. Ajeh chu ipi ham ati le, the first identity is that we are the child of God, and then the second identity is that we are human being. That should be the first. Ijat inam chu um na ve ta, iphung ichang chu um na ve ta, i tribe um na ve ta, hivanga athupi pen chu humanity. Humanity healing bol dinga na kigo na hi jeh a chu, I'm proud of both of you. Na personality u chu ka kipapi mong mong ahi ti chu ka he ahin, humble, down to earth, teng le very smiling, charming personality. Sapten winsome personality ati ahin, hiche ho chu na nei jal un ka kipah in. Chule Karbi Anglong a Kuki chapa ka hina a, teng le Karbi Anglong a cheng ka hina a, na lolhin na lon hi ka kipapi mong mong in ahi. I'm proud of your success for the tribe that I belong and for the place that I belong. Ajeh chu Karbi Anglong hi min ahin musit got teng le ka thachang hi thah jeng ahi chu. Ajeh chu ipi ham ti ka chenna ahi ta jeh a chu, ka umna ahi jeh a chu kiletsahpi theina ahi tauve. Ajeh chu eihon jong adammo seh seh hita pouvin, ajen ding jong mi inei tauve ti inei u ahin. Hia chu ka kipah ahi, ahi. Thuchih khat na sei chu ipi ham ati ahile, losap hi naochaga ahi ti chu. Losapna hi nu le pa neilou ahi ti chu. Lolhinna hi nu le pa tamtah anei kit chu. Hia chu tuni nikho a na lolhinna lhon hin nu le pa tamtah eisempeh u ahi jeh a kikhop khom u ahin. Hia chu ka kipapi mong mong jeng in. Pathen lekhabun asei achaina lam a gasei leng, nangho hi keiman amei a kasem lou diu ahin, aluchang a kasem diu ahi. Eiho jong hi inam u hi amei a pang pang jeng ding ahipouvin, aluchang a pang ding ahiuve. Tunia aluchang a pang thei insung khat a Pu Ngampao insung a doctor ni Pathen in eipeh thei ta jeh uvin, aluchang a pang pang thei hitauve ti photchetna ahi jeh in Pathen loupina in khut khat vei gabeng u tana. Hallelujah. Hia chu tunia hi, sei ding tamtah kanei hijongle kasei tam lou ding ahi. Ajeh chu ipi ham ati ahile, ka kipana len pen chu ahile na nu le na pa, nu le pa ching, nu Pathen koma tao jing mi nei jeh uva, pa strict tah na nei jeh uva na lolhin thei u ahin. Teng le nangni jong lolhin thei a, hinkho nou nei lhon jeh a chu na lolhin ahi jeh chun, tuni nikho a na kipah nauva hin ken jong Reverend khat kahina, Pakai lhacha kahina le inspirational speaker khat kahina. I have an example from even Karbi Anglong. Midang dang story kaman a, midang katilkhou hin, tua hi Karbi Anglong a ichanu, ichapau story kaman a, midang katilkhou thei ding ta jeh in Pathen kathangvah e. Hia chu tunia hi, Assamese ho ti sei hile, Kuki ho Sanskriti Anuhare. Kuki ho jat le nam dan a jabolna kahin nei ding ahin, aneo alet chu thu chu ma hin na. Hia chu thi, o, hin o ping katin. Chate ni. Chate ni seh seh pi a, anu le apa pe lou ding ti ho chu kasei le ka loinu toh kakihou hou le. Phoipi beh pe lou le doctor khat insunga um a chu phoipi la kinei lou a kati lhon in. Hia chu tunia hi kalungthim a phoipi kasilpi ahin. Ahinla, te chate ni, eiho ja ko. Ti sel lhon in lang, nangni jal a. Pathen chainop hen lang na nam. Te sang hen lang. Pakai thilbol ho kagel kom le, akidang in aloupi e. Leiset a thil um jouse le ijakai hi, ama chun amu in ahesoh kei e. Mise le mipha chunga jong kibang in vai ahom. Khentum neilouvin ijakai. Van tham jolin na jong ama khut chu ahiuve. Ga gel chu pa ahile, it's like a dream, ga sei dingin, ka mang tabang jengin. Ahin neo lai a kona hi lekha abol thei thouvin. Lekha sim git ngaina neuvin. Ahinla lekha sim git ngaina chu hoiya kona hung kon ham tile anu apa ahi. Kani le kagang chang a chang ni kasei nom in. 1993 a kona chu school hi hung kibol pan ahitan, Nightingale School hi. Gasei dinga chu lui a lui hi nabon uva nahet diu jong katahsan in. Nightingale School products hi atam thim tan. Tuni hi seina phat mang chu hipon ahinla. Aneo lai a nakai jiu chun amani jong hi khat ahi ti chu kaga seidoh nom hin. Missionary na nahin toh na dinga chu kasei. Doctor is missionary worker. Na. Mongmoi. Koi hijongle pon khat nave peh inge ting. Nahet jing ding khat chu, hiche pon hin Karbi Anglong pumpi a nam mite hi anat asatnauva kapan ding ahi, chutengle ima jouse a kei anu kathopi hi ti pa chu na, nang kihet jing a missionary na nahin toh. Oh. Keima kha chu chan chu tante kakipah. Na, Pakai la cha, kin thempu ai, hung pal teng le, jam tah tah nu le pa hin, sopi u le nao hin, pi le pu te hon abonchauvin, welcome nom, khosung min in, jana salam kan pe kit uvin ahi. Pi, ka sopi teni, ka upa le ka naonu, kabang lolhinna sangtah, pachatna sangtah hin nina chung hon ahin. Tun Elgam nom hin, amani jong, khosung le veng sung ho jong hung chon phajou thei um jongle, amani jong Elgam nom khosuh ahi hon lai jeh in, Elgam nom khosung, khothalheng in, amani chung jong kipa thu kan phong kit in ahi. Tun Pu Lin ma ga ko. Tun banin ka naonu Moite ma. Athila velouva ngai un jal a, ni na chinpi uva, koipi diuvin kan tem kit in ahi. Houbung mite chu malmo tah hijongle, neiga kin neiten, neiga hetdoh ho hi, nachung uva kipa thu kaga phongin, chubana hitabang kin ho hi galo thei dinga hi, kei jeng jong hi Pathen in damna eiga peh uva. Hijeh in damna eipeh Pathen nei sunu, Jesu min chu avel in kaga vahchoi in ahi. Doctor nahi nau va hi ase theilou ding ti dam. Na doctor ho dia hi ase theilou khop ding. Hijeh chun, mi chun pon akipeh in, ahivang keiho peh ding hi, eiho gam chenna dia Assamese ho thil ahin. Aloinu akhoh a bang se jongle selou ding. Mal tula jep jongle avangset le jepnu chalpang tat jeng ding. Hiche kaga peh ding. Hijeh chun, Doctor Moite jong ding hen lang ahivangin, themkhat numei langa chun ga kikai da jeng. Naolen in hung san de. Hiche houbung minin Pakai Jesu min kaga lhan in ahi. Pakai pam dan ka te. Miten pon khat naote ni hilouvin amani joh kaga silpi nom e. Kachanu hung in lang kaga silpi nom e. Pa na jal in. Anja atum tum an nam ve nati uvin. Kei KCC a um kahi, Kuki Christian Church kiti chu. Mipi a bou. Ipi danga tamtum a um uvem, chu seipeh deu chun kadei e. Hichun, nangho, jakal a, napan uva nahi. Kei jong, KCC a, upa khat a eikoi u ahitai. Kipa, kipa. Ahin tu tampi seipong. Salam ol u te. Huna yu ta. An na tam, an na lum tam. Sung lang khun. Ni lo lo sa le. Ka kipah e, keima phat chan chu tante. Midang dang asei jo, ngi kasa kit in. Ipi le, mi jouse ga het ti chun, tunang ho jouse hin chanu chapa nasim jiuvin, nungah nu le gollhang pa dingin jong kipa umin. Atunia hi amaho insung in bou gal ajo louvin. Manja KC hon gal ajo hi tina lah diu ve. Tuni chon ni ve. Atha sei nom lou diu. Ti jong kaga sei nom. Thu tamtah sei leng chu, sei te tam han jong le. Thilpeh kape nom uvin. Le kasim ho, i ho, acheng khat cheng ni jong kipe khat lou. Dinmun genthei tah a kihin, aboi, aboi jeng. Hijong le. Lasi louvin, kipah tah a, thilpeh ding hon san thei ding, Mintenu le Kabuiam nu chu hung hon nang. Hon san kei a. Ha? Amani ding kam khat kam ni kasei be nom lai. Damlou te dam thei dinga akhut hon hi Pathen blessing damna dinga amanchah thei hon ni. Amani a jong thenhlimna um thei ding. Jouse, neh gu, ahilou le, khoi dinga nge hoilou o. Abol him him uva le, akhut uva Pathen dam theina koilou ding. Hijeh, hethem hon a, ahinkho hon, aven hon ding jong kaga tem kit e, kakipah e. Amau inko hi kavet le. Tua i chate nu doctor ni ahin. Alanga tounu jong khota hi MNA ipi nati tai. EMA ipi nati ham nurse na, Chethambari a nurse di la ta to bo. An ti ti ta. Ava leng ko doctor he ta tu. Ama ko leng ko te te ni tu da nurse tu. Ya tu bet le. Ama khut aga ajo lou ya bia sa amani aga ho mu la ama ko ga len ku bia. Ajo teng le langa alen ta nu tounu ko. Ama he manchah pen hung hi de hi de. Kei vangin nahin jo teng le, o, nei kap jo le, o la nei kap le kate. Nang tah chu ka nom na ma ka sut thei ti. Aban kit in anu lam hin sei. Anu hi, Thingnu hi, Amau hi apen pen te lah khat hi ba chu. Amau pate hi. Ipi ham apen pen te lah kati le. 1971 he, 72 he. Kum a chu mi kil he la lou lho a. Chang kilhou a, le chang le a. Chang lhou doh pen tau tin 1678 ham lhou doh. Mi kil he la ama pa. Apen pen te koima chan lou lha, thinglhang lou lha, lhou doh lou. Ti. 1971 ha 72, 72 ti la kilo. Nao Khulen hi. Khatvei chu apa ha alung ahang di se ni. Alung ahang di chen na di pian tu le. Ama hi apan lai a chu, lai a, ama hin engineering hin mu chu, Air Force langa engineering. Engineering a chu ache lou a, gajon lou, apa ha lunghang phat apa koma. Ana khongai teng o, jong teng le dang leng hung na. Chita doctor la hi, tinten exam ta pass de hi di chu. Hia chu lang chu cancel a bol a doctor jo kila. Hitabang khat chun ahi jeh chun ka vel le. Kipapi um ka san. Hichun engineering ti ho jong apha na. Ahivang a mipi a hi thei behseh lou. Ahina ka dei chu la. Doctor kiti mama hi, ana hi. Hitabang line hi na tu khom a chan gei dinmun a dat doh ding hin. I vet le kipa um in, hia ka ga sei ho chu, thil dang hi pon, amani hi, ama Ngampao hi, hitabang a, mi kil hi le hi lai a 1958 kum a. Kilutna hi chu. Ka ga sei hi, February. Naote ni chu thu chom hitan tin, anu le apa chu pon nahin silpeh kop ding ahi, atin. Chuchu kahin silpeh ding bou ahi. Damna le phat pha eipe Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Abanin tunia thempupa le a inneinu, inneipa atumbeh in Pakai Jesu minin ngailutna salam le jana kapen ahi. Abanin tuna lolhinna hin nei naote ni ahin, teng le keng le kanga jana pe thei ding le ja dinga lom ho jouse nabonun kajana kapen ahi. Jan hi Nagaland Chumu a mi asang lam kikhopna a mou lom a kiche le kihoulim le tuni houlimna kham jong kahasah hi. Ahivang Nagamese a ihoulim le chun adih mang lou jeh a chu mi hanui ahin na. Seinom pen chu sum inei man a bazar iti kai le choh choh ding lou ahi. Sei ding phat um nai ta gam le leiset jong chu thei lou ahin na. Hijongle chomcha phat kanei nom in, ahinla inneipan nanop nop in sei ati le, ha, ta hung khong kit ahi. Kangah teng le kaphat chu hung kichai thotho ding ahin. Kakipah in, late Pu Paokam le inneipi chapa lah a thumchanna, N Lunkim le inneipi hi, ama hi jouvin sei tauvin, natong mi ahi tiuvin, anatoh mi hina chu louna atoh a, kho ajin phat na tucha chempong ho ahol mo a kho jin he ho ahin. Chu hi kasei a le ngol hoi kai ahin na. Hijongle hichan geiya pan ahin la a, ahilouleh hichan gei natohna thusim ho anei jeh in jong kitilkhounan kalan, abanin tumasanga hin sei ho Pastor pu ahin, tenga hile mi ho jousen pachatna napeh ho sese u chu kei geldoh sese nan sei u ahi jeh in nachung uva kipa thu kaga phong in ahi. Jong chu kei sei tabang bang ta chu na. Sanga pha jong chu tamtah um intin, ahinla tuni nikho phat na gasei nom chu, apu hi thempu nahin, atui akoi a, ju neocha gabol a phun asana setkhum lah a tui leng keh jeng hin. Thempu chilhah chu tute jong thempu hung pan hi Pathen in khangui chu aju jeng a, ti seidoh nom u ahi. Adeh deh kei pute adeh deh kamin lopa Pu Hamlet vang chu ahile mi dam hen lang tulai hin, Jana va le le ho song Kuki cha ho loi kibolsah le ti hi kigel ahi ahi. Na, mi doi thim, na thim pon ahi. Hijongle, iga seinom u chu pi le pu te ho phatna ga ahilou le, hiche generation achena ho ijui thei jing jeh uvin jong Pathen ithangvah uvin ahi. Thuchih chun, ami lou dingin anu apa lukhap chung khu achon in, hiche lang hon akichom lhai ti. Hijeh a tehse ho hin, lupna sem teng le jao, bang le lukhap kha suhbeh u chu, chapang ho chop lhah na lou dinga. Te, chapang in anu apa lukhap chung chon kiti hi, adei lou hi ahi. Ami dingin apa thi nga pon, ami lou dingin apa, ami lou ding chu jalkhun chunga kon hiti chun akichom lhan na. Ami dingin anu, apa thi nga apoi ti chu. Miding ihi jeh uvin, Pathen in miding a eisem u jeh in tunin nu le pa damsel a, hitabanga phat pha iga mu jeh uvin jong naote ni nalolhinna hon chunga kipa thu kaga phong in ahi. Choi khat, peh khat neiya hung ding ham kati le, naji thi ham ahin ti uvin. Umdan chu ini ni a hung a hung bol kit di dan in aum in. Hijeh chun chuchu kaga khongai ahin. Hijongle thil nan peh sese ho jong chu ken jong kaseipeh lou vanga chu abol diuva pha kagel jeh a, ahin bol jong jeh ahi. Jong chu igeldoh diu ngai jeh ahi. Hin chu hin bol da leu kati le, tua jong khat le ni um lai mai thei ahi. Kei vang chun ol tah a kan bol ding ahin, ahivanga kei jong hi, iti ti ding ham, vision a kipo kahin, manga kanei lou le kabol doh thei kit ji lou hi jeh ahi. Tuni jong Nagaland a Pastor Paulal chanu jineina a, eikou hi, ne chapa jineina a. Langa kihung hile, hichen i eilo ding ham na. Kalim khu avetna, boxing a su a, ui su eipeh di dan hi jeh ahi. Hijeh chun langa kahung kit hi. Jing le thai le khun, West Karbi Anglong langa khu, loi ho koma kichenna kin khat na jong eikou, ana ei dan dan chu program kinei nei hi chu man lou chu o. Iga sei ding ho jong apha behseh um lou. Akho le kol la che teng le chun jou jong thema khat tam man ji chu. Ana kou ni jong chu tam jo jo ahi vang a ta se le. Mi ho chun thanop pi hu jeh ahi. Eiho la vang jou kha sei thei lou hi pastor ho um sau sau jeh ahi. Jongle maicham kin hi jin jou kaha sei nom lou hi. Iti vanga chu ami ho hi, akikhom ho hi, mi tah jong i um lou, jouse jong i um sau sau lou, i um sau sau jeh uva, jou jong chu themkhat apan lou le nom kit lou hi chu. Jong chu igeldoh diu ngai hi ahin. Seinom chu in jou a ding hon asei banga seinom chu tamtah um ding ahin. Hijongle tunia nalolhinna hon chunga, nanu le napa, napa thusim jong asei nauvin, eihet ho chu kisei le nasa cheh ding ahi ahin. Karbi Anglong a Khongsai insung la hi, Palalpa le keini eimuda bang uva, koimacha muda ta hih ve ta. Iche ivana chu. Man thei a eisei lou, ahivang eisei ho khun guhthim chan sei leu pha ding a. Asei jou jou le khat hung lhut jing ve ta. Ahung lhut lhut la kahung a manja kile a koma kahung ban sei kit jing. Iti chu thil hakim di um lou ahi. Eisei sei sang chun itham khat in pon jong eisilpeh peh lou. Ahivang pon silpeh jong kanom pon. Ilup jou nunga kisilpeh khu la chu ma hin na. Chu vang chu kadei ding hin. Kakipah in la kisei a. Apha pa chu mi pha ho na, mi kitah ho da kisei. Kadih nai tia thutah behseh sei sei jong hi kilham ahi. Ahinla, tijat um pen chu naote ni dinga chu. Karbi Anglong chu tahsan um tah ho chu. Jou sei them ho nan jou a nan lhep lhah diu kati ja jeh. Hinla, iti nalhep lhah jongleu natoh ding lhon chu tongin kati ni jeh hi. Mi damlou in hoilah jou sei ding ham na. Jou asei kit nalai ahile chun, Eloi, Eloi, ti di jeng atai. Na chu dihtah hung sei hon di. Chu isei nom u hintin. Kathupi jong kalut thei hih in, phat chomcha cha in. Mang hon in ati kit in, a in neipa nom ten hin sei in ati kit in. Asila chu nangho kichepna din ahiu, kahi ham tileng nama kit diu hi ahi na. Phale sile. Ache dan khat chu kati ahi. Nangho jouse kasei na hi. A program jong chu kamu pon. WhatsApp dunga kamu le. Ajona langa chu, phana, program sem hoi ahi kati le. Ipi la chu hoi nasa ham he pa eiti. Ajona langa an kong chunga tao. Chi umlou a chu program hi theilou ahi. Ajona langa an kong chunga taona mang ding na. Ipi gong jong le chi chu umlou le koimacha hung lou le. Tua an bu ne dinga hung hi kati ne pon. An nesa hung jong atam jon hi ve. Kei vang an nesa hung malala jingkah katute toh changlhah jong chu, kei a jong chu an ne chai vang, chang kei kadon a kahung hi jeh ahi. Kagil vang chu gil dih lou ahi. Chan chu kaga houlim hin kipa a um in, ipi hile, tuninga mi jousen nalhalhona hon, tuna lolhin jeh a pon nasilpeh u hilou hin, damtheina ding, maban lang hinkho a dinga kilhalhona hi ahi. Pon kisilpeh ho chu na. Chu ho jouse chu, nathat ding naman ding hon, ahilou a le nachung hon a phalou hung um ding ho sese nahing jing hon, Pathen in hin daldoh peh lhon in lang, damthei phathei lhon in lang, tinga le pasal pa vang chu deidei kipui tan tin, numei vang hin hithei le, nanam jem ti ho hi geldoh un lang na, umpi ding nanei tiu jong le. Chuti lou a hile, ngalsa khothang a o e, iti a kipa jong le, kipana khat chu tho e, alet neo thu chu ma hin. Anam thim tai kiti ho le kitha se. Lekha them tahtah tulai hin jat dang nam dang toh na akicheng nom in. Hijong le Pathen jang gom hi ti le chu, oi, ti kit vang va le si kit na. Va i na kiha di behseh lou hi je. Dan hin na ka hon. Au, sor buni ko thake, dam ni thake, som ti thake, som ti thake kini Nagamese chu, iman bara ki kut bara ulai je, je. Kut bara ulai je, tu mun bara ulai je. Kahung kihou tahtah chu amaho het thei lou um ta. Ajeh chu semthu tama ta. Maybe the government services in the more than 37 years have a mix. Acha, acha, thank you, thank you, thank you. Hitabang la a houlim ho, akeh khat jong na, houin hilou jeh a chu na, akeh khat jong jou kakisei thei. Houin sunga vang chu kapao ngam lou hi, kachonset deh duh vang a. Kipa um e, mi ho jousen ka, houlim jeh chun kasei khel le eingaidam un nati uvin, kei vang imacha kasei khel pon, Pathen phatthei na chang ta. Amen. Tun Father T. Do. Mite taleng in kipa thu kaga phong in ahi. Hiche chung vom chun keima individual a, kei le ka insung mite, tun na sopi nou, chapang teni a dingin ni nou, hung nom tuntun in ahivangin, ahung doh thei pon. Ka changseh a, aji thi banga kahung ahin. Thomhao kakisah in, kani lhon in kihung le kati in ahivangin, phalbi tui banga kimulet suhhel hi jeh u chun dinmun u. Ka changseh a kahung ahin hijongle. Tunia, ja um tah Laiveng haosapu, kei dinga pute dol jong ahin, ka pi le ka pun. Hitobanga, chani tah Pathen malsomna, doctor, nahin jildoh lhon na chunga hin. Thil nom vang hi ponte, hahsat gentheina tintang nin thuh diu ka tahsan e. Hijongle chan gei, chanu chapa, doctor nahin jildoh na chung lhon a hin, insung mite jouse talengin, kipa thu na chung lhon a kan phong in. Tenin, Doctor Naolin hin, Doctor Moite hin, ngailutna jal in, eiga sanpeh utin, hiche chu keima phat, pan jon jong hung pe tante. Memento, hiche memento hi Doctor Kamkholen, Naolin Lunkim hin Pathen lungsetna jal a, Bachelor of Dental Surgical, BDS, ahin jona chunga kipapina le Pathen thangvahna kei le ka insung miten hiche memento hi mangmo thilpeh manlu pen a kahin peh u ahi. Pathen in amalam hinkho a jong phattheina hin boh jing tahen. Reverend Father T. Doungel and family, Manja, December 4, 2025. Hiche Naolin eiga sanpeh u hante. Abanin, athu chu asimdoh ngal, thu chu cheng khat cheng ni hung kikhel jeh beh jeh chun. Memento, hiche memento hi Doctor Neinunmoi Moite Lunkim hin Master of Surgery, MS, Ophthalmology lolhinna sangtah ahin neina chunga hin Kipa thuphonna le Pathen thangvahna hiche memento hi mangmo thilpeh manlu pen a kahin peh u ahi. Pathen in amalam hinkho jong phattheina hin boh jing tahen. Hi kasanpeh u ahi. Chan chu kaphat manna hung hitante, kakipah. Nei ngaithem un lang, kaloinu hi. Hung kaldoh jou lou dan ahin. Keiman peng kati jongle nang chu um dingin lang. Tun katupa Lenboi hin nangin, nanu napa, na u nanao, nani le gang, napu napi te anga kipana namu jin, kipana thilpeh ahi. Aban kit a, kachanu Moite nang jong, nanu napa anga kipana nabol a, nani nagang napu napa adang naloi nagol anga kipana lolhinna nahin jo din, kipana thilpeh. Api hi vang cha ka bol thei hin. Le phat chu kimlam tabang ani lut tan, kahung lhun a patna thu le la sei ho hintin, chuteng le ito dan din dan ho hintin, ijakai ho kangaitun, tampi kalungthim a, keima kalungmin a tampi hung lang umin, ipi ham kipahna jong kadimin, lunghalna jong kaumin, chuteng le thu poimo tahtah, lungmon um tahtah tampi ho iseidoh ho chu, ipi ham mantam kasa in, tuni in hiche ho thu toh isei toh lhon in, naote nin adeh in, hiche hi tuni a ilolhin nau hi, nampi a, nangni lolhinna hi nampi dia hilai gamsung, khosung, vengsung a dinga lolhing ahiuve ti chu kasei nom ahi e. Tun kaloinu in hung intin. Chule, seibe kit leng. Thil hi thanom tah a kahung, kajah uva pat a chu keini jong kigosa hung um dinga chu, kigosa um kahi lhonin. Ahin, hilai a hi neihet nom hon jong neihet lou lai ding kei jong masa kahi jeh chun. Iti kakiphon dam ti jong chu kasei thei pon, tute pute kati dam, tute kati dam, itobang ham chu kakisei thei pon ipi hijongle, hilai a Henlun, hethei pen dingin ama, anaonu loipa kahi e. Kakipah e. Tun, kanu le kapa tin tohphatna chate chunga nabolna hon jalin keinin jong kipapina thilpeh hung ding hon lang thilpeh kahin peh nom e. Chule abanin naote ni ahung ding pai intin, lolhinna chunga kipa thilpeh kahin sem u hon e. Pain phat loupi tah ka chan jeh in phat eipeh jal in jong nachung uva kipa thu ka phong in ahi. Tuni khon thu tamtah sei pong kate, naote ni kipa jal a kei le ka insung miten jong thil neocha ka pe nom uvin, hiche hi ahile natohna hon a mabana Pathen in molpho a nakoi hon louna ding ahi thilpeh kanei nom joh ahin, thil dang sei pong katin, hiche thil hi Pathen in tunia kona mabana natoh hon na, na maban hinkhoa molphouna thei tampi lah a kona na umpi lhon a, Pathen in molpho louva lolhing tah a na puihoi thei lhon na ding joh ahi. Thilpeh neocha hijongle kaga pe nom in, kipa tah nao, nao le nahin, tenga le nao Moite ahin, kipah tah a neiga lahpeh ding jong kaga temin ahi. Hiche hi nao len hung ding in lang, na dam thei a, Pathen in na toh jouse a, molpho a na koi in lang. Abanin nao Moite. Hiche hi na toh na Pathen in molpho a na koi a, molpho a na koi lou na, nu pan ka sim hi, na pai. Pen hi jeh uva hi, adia, anu neo le apa neo te, anaote chengsen, kakipa nau jal a hi, kajo khamset uva, hiche kipa jal a thil ga pe ding katiu ahin, ga kikou lele jong chu thu, boi lele in ken hin ban bol tang kating. Hichun, hiche nao len, Abanin hiche, kanao Moite. Kipa jal a kaga bol ahin, Daina nu le Au Len in ahin thot ahi. Au Len in lhacha pang ahi na. Kin o. Nao Moite, kho ding ahi, pasalpa, Lilin, pan jal a sil ahi. Tenga, tucha dinga nana kou u ham, iti tam kihe tapon. Kahung thei hih in, kaboi val jengin, nang chu nadin doh, nadin a phat nahoulim teitei ding jeh chun nana pe le eiti jal a chun. A in neinun chip pon hi, hung lahpeh leu phante, nu Domneithem. Ama hin eihin thot ahi, kaboi behseh in kahung thei hih e tin. Chujou tengle Molchama kapinu chun phat hin lo tale kipah mente. Molchama kapi u. Chuteng le, abe laga din sanga chun, ka pa Henkai loinu, ama jong chu hung kigo ahin, tahsa damlouna anei jeh a chun, ahipoi jeh nangni nache thotho hon dinga le, nangni hin pe hon tan ti jeh a chu ka pa Henkai te insung mi chun, ngailutna jal a hiche pon hin ahin silpeh hon ding ti jal a chu ken jong hiche chu phat chu kahin lahpeh jom peh hung hinte. Mi jong hitabang a, Pakai a kona phattheiboh achan hon hi kakipah in, haimil thei himhim kahipoi. Kei chanchin le kei hinkho jong ahetsau hin tin, hijeh chun kakipah e, ti tailou sei ding kanei poi. Moite hung ding jong poi. Phat kahin thum e. Jou tengle nungah Jenin lasahna eineipi diu hintin, la eisahpi diu hintin, alasah sunga chu, chujou lasah jou tengle kipa thuseina, kanu Lena, tunia inneinu, kanu Lhingnu Lunkima kona eidin, hichea ama hin kipa thilpeh ho them jong apeh got hile kilom in, chu chu ana kisuhtup dingin iga khehsah u ahi. Phat masapen in phat loupi tah eimusah uva, Pa Pathen thangvahna kape masa e. Ahin na. Anu le apa kapeh jongle achate kapeh, achate kapeh jongle anu apa kapeh ahin, anu apa chu kaga dei tume. Achate jal a thangsoh ahin, anu hi thangsoh pon gasilsah ing kate. Khan be be in. Apa chu athangsoh in ahop jou tapon. Kakipah e. Nungah Jenny lasa dingin kaga kou e. Thusim banga kagel lai chun, o, agil da ken muchel lou, kalunggil a achan phat ni, kei ding mong ahi, Jesu ahung hi. Lhagao malsomna kachan ho hi, tahsa lamin jong kadong pha e. Hibang lom lom a ngailutna nei chan hi, Pakai kalom poi, kathangvah e. Sung mite jong, kong khat kaga opi nom ding uva chu, neipi jong sung tho nama kigo kit ding lang hile, kisa tu kit ding te. Phat pha eipeh a, eiho Jesu loupina chang hen. Kasei nom hi atam in ahinla, mipi ho jong chu toukhop dei tan, chuteng le gil jong kel dei tan. Kei sei nom ho chu hin sei da tange, ei ngaithem un lang. Pathen in thilpha sim seng lou eipeh hi, asim a kasim tho le kasim jou lou ding hi. Amalsomna kachan hi. Khat thum ham li ham chu seidoh ding katin, hivangin phat kinoi. Sei da tang kateng. Tuni nikho a sopi u le nao, mun chom chom a, ama sum hin kitoh a barha hung a ngailutna jal a, chuteng le manla tola hon abonchauva chunga kakipah in, Pathen in keiu insung miten lethuhna ding ima kanei pouve, nathilpha bolnau, ngailutna hi natoh a vetsah angai hijeh in, nei ngailutnau natahsa tah uva neihung vetsah jal nachung cheh u kipa thu phongin, Pathen in na insung nalou mama tamtah in phatthei naboh tauhen. Amasapen in tuni nikho a hiche lai muna thempu dinga kasopi u ti ha ha na. Kageldoh uvin kasei uva le aman jong ngailutna jal in thupha louhel in eihung peuvin kakipah in. Kasumil theilouna, hiche keima gagel dan a chu chapa tia kasei jeng ding. Karbi gal hung um kipat ni a chun kalhai le kalhai le in, tua kachanu alennu hi kap pum in ahung lhailut in, "Hi boi, exam nahin chai thei na ke, chai thei, chai thei lou, eidong hih in," atin akap in. "Ipi dan a kap ham?" katin. "Ka u te ho kot kha khum tauve," ti. "He, kot kha khum leu report ding chu la," katin. Akap nu chu kadalhah ahitai. Report jong chu kasei vang a chu ka report thei ding lou. Kalhai sun eimi pasal thum katoh khan. Hiti ti he kati, tou lai chu ading uve. Kahung kile tou kit in kapa te in hin, tua kapa hi ana tou in. Hung taro, hung taro, eitin. Kei jong kino ta lhai lele kahi. Kati le, thusei chu tah ham. Tah tah he, kachanu akap kahin dalha he, kati. Ama jong chu, phailang mi hi jeh a chu phel ahi. Karbi Anglong mi hile, aga report lou hel de he. Kicha de he. Abep ta ha sik cha be a lhai jeng, kakipah dan dan chu. Hijeh a chu kasuhmil thei mong mong lou he, thilpha bol hi. Pathen in athilpha bolna tamtah in a insung lou ma. Songminhao. Pakai Jesu min kakou ve. Hoilang hita. Asapa ta chi lo. Amen, amen. Bang ka tho ni na. KWC lamkai hon, kei hung sanpeh uve o. Kakipah man uva, kei, man cha kham jong ahipoi e. Athom atam thu hilouvin, hiche ikin man u het jing na, hin kibol maimai ahi. Kalhahsam na jouse nin ngaithem diuvin kahin khong e. Man nomin, hichu ipi ham tile, tuni khoa media hung panpi u Pa Thangboi. Thangboi Media hin ram nei ho jong chu kakou hin, ahivangin hilang chu hung lha thei tapon hijongle, ni kikou lah a chu Thangboi hung lhat thei jal in, tuni khoa i program ho hi tuni hin kichai jongle internet na kikoi doh ati ngai le, iti lai jongle in neiten avet jing thei, ahilou le koi koi hijongle na, ana mang talou dinga chu ibol u hin, atam lhom thu umpon tin Thangboi in hung lahpeh uvin tin, chubana chun iphat u hi pung 3, konta 3 iti u hin tua hi advance mong mong e. Konta 3 iti u hin tua hi 3 le 3:41 ahi tan. Keini kathem mo poi na tiu te. Ajeh chu neocha khat lai chun kahin seinom chu ipi ham tile, thilpeh ding ho hi atamjo hi, atamjo kiti le, lentah tah ho chu thu chom hile, hilanga reception a hin um thei le na. Reception lang hin che thei hen lang hile, aphat chehna hi kichai thei ding hin, ahivangin iti sei ding ham, thil aboncha chu hilanga hi phat in man uva hile, time chu hung let kah hi, ti chun kingaithem u te, kakipah e. Kipa umin, tuni nikho a thil kibolna kitong ho chu. Alona lam chu, kola ai kum i bang jeng tauve. Ajeh chu, kipa thu isei nom soh kei u ahin. Chuteng le, mimal a thil pe nom jong tampi um intin, hijongle ape thei lou tampi um intin, akhoi le ikipa soh kei che khom u jeng kipa um jeng in. Ahin tu hin phat jon lam iman diu ta jeh in, ankong phat ho iman diu ahin. Jeng ka inkote ho, ibonchauva tuni nga chulai a hung lhoi jouse hin, ankong phatecha chai um diu, koima amo va toh im lou diu. Vohsa ne thei lou a ding jong nga kihon in, hijeh chun lhacha hon phatecha chan hin hom un tin, ane thei lou iham tia, malcha thah ne thei lou nom jong leu kiphalam le la nasei diu ahi. Hiche chu mipi ho kaga hetsah ahin. Chuteng le Pathen henga tao ute. Pakai Pathen, nangailutna nalungsetna nangin neichan uva, hilai kanaote ni lolhinna program kagon uva kona boina hahsatna beihel a, phat jona chan gei nangin neipuilut tah jal uvin, kabonchauva thalheng a nakoma kipa thu seiyin, namin loupi sangtah in kahin thangvah kit jeh in ahi. Lhacha hon. Dai na ham. Dai na ham. Oh, ba, na min ka za sa lo.